Vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai ena Viti FM. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh. Donu vinaka breakfast crackers. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua duidui eso ni sarasara tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Ia, na kena iotioti ni wasewase ena bogi vinaka nikua, au dau tukuna ga o ouch vei kemuni na sarasara tiko mai, Mike, na nomuni bisikete. O koya ni rau sa veivala vata kei tinai Debora, e dau vuli vua na bisikete qo, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Iko sa bau tovolea mo gunu yaqona qai chase bisikete? Io. Koya e dua na, au sa tovolea oti e dua na gauna. Io. Na chase bisikete. Koya e kakana baleta ni o domica na wai. Domica na wai, chase. Io. Io, koya ni sa vaka ya, ni sa chase bisikete. E sa bisikete era lock kece ga vakadua va nomu gum. Kabi ke, kabi ke, kabi ke, oti ya mo qai vakamalotaki tu ga na memo. Io. E vinaka kina me da dua ga na bilo, tara ga tu ni loma. Au sa raica oti na, au sa tovolea oti na chase bisikete. Io. Chase madrai. Io. Chase dovu. Chase Coke. Right. Chase loli. Io. Lollipop. Lollipop. Right. Au sa qai raica Bonbon. Au sa qai raica tale ga vakadua na noqu bula taucoko. Io. Me dua na turaga me chase va na moli. Ko na moli ga kamkot. Io, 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 au raica tale tiko ga eso era dau chase moli. Vata kei na rokete, ko na boqo chili sara. A tavusa. Oi. Ko na gauna au a sa talanoataka oti beka dua na gauna ya. Dua na gauna au dabe kina na vanua ni gunu yaqona qo. Io. Au dabe tiko. Koya gole mai o koya, dabe sara toka, sa qu vakabula vinaka sara koya vei au, lululu, keirau veitalanoa tiko. Vakalailai ni gunu ga vaqo, au raici koya e ligana va na taga. Io. Ko, au cula mai tuba na boqo chili. Wa! Sega ni tu me katia. E mena sara ga i tuba. E mena i tuba. A qai yacacaraka va na e mena. Na sorena. Na rokete taucoko sara. A yacacaraka sara, au sa biuta tale na rokete nona taga. Io. Gauna ni taki tale na yaqona. E vaka tiko, vaka me chase tiko ko va na boqo chili. Vaka na rara ni emena. Au vaqo sara vei dua na turaga tale dabe toka e sa qo. Oi. O ko tiko sa qo, e vinaka tiko se tukuna o koya e cava? Na rokete? Io. Io. Qori na koro qo e normal sara tu ga. Sa dina? Io. E, koya dau chase va na rokete. Io, na rara ni emena ya, ni na lai kana tale, na lai kania na kakana ena bogi ya, na sega ni vakacacana na nona kana. Sega ni, na gauna sa lai veve oti kina na rokete, ko na moli. Ni sa qai lai tu, oti sa qai lai toki o koya va na moli. Ni dua ga na bilo vaqo, toka va na matana. Loba na moli. Sa dina. Sega, e noqu vakaraitaka toka na nona dau biuta na rokete. Vaka, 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 vaka. Na emena sara ga i tuba. Keda, au nanuma de katia. Io. Koya emena sara ga i tuba. Io. Au sa leqataka ni sa na vata qori ni na oti. E cacaraka o koya na rokete, oti ga vaqo biuta tale na nona taga. Io. Au sa kerekere vei kemudou na nona weka ni cauravou ya. Kevaka dou vakarorogo tiko mai, au na leqataka, na ka au leqataka qo. Ni na maca na yaqona, ni na lai kana. Ena kania vakacava na kena kakana, ni sa rara tu na emena. E tukuna o koya na turaga qo, turaga qo, tukuna o koya, i i ke na koro e normal sara tu qori. Qori e ka vou vei iko. Ia vei keitou na koro e normal tiko vei iko qori. E, keitou sa matau tu vei keitou na raici koya. Dua noqu tavale mai na koro, qo tukuna tiko vei kemudrau dua na gauna ya, koya chase jiri damu ni voka. Jiri damu ni voka. Ko tale mataka dua na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ya, io. Qo, o koya e dau chase, mani dua noqu baraca. Sa veisau, mi na o Manasa, Manasa, Manasa. Qo sa veisau. Alright. O Manasa, kevaka vakarorogo tiko mai o Manasa, drau bula vinaka tamata levu. Io, Manasa, keirau dau chase. Na cava dau vakalolomataki iratou kina mai na koro? Chase maqo. Qo na ka dina qo, chase maqo. O tavale qo sa leqa. Rest in peace, tavale, tamai Noke. Chase maqo. O Manasa, o koya na yavana, e sega ni vaka na yavada qo e smooth vinaka. E vaka tu na yava ni ose. Io, e tavatava tu, e tava kere, na ka ni duka, e. Io, e kacakaca tu na yavana. Keirau chase maqo tiko, o qai baci kerea mai o tavalequ ya na maqo. Mani katia ga o Manasa, soli vua. Oti ya koya chase maqo tiko. Na nona qai curu i tuba o tavale ya me gole valelailai. Lesu mai tara mai o Manasa na, qo na nakinaki ca. Na tara ga mai o koya na maqo ya, qai boroto koya va na yavana. A cara ka va na yavana ya, koya sa, koya kacakaca tu ya. Biuta tale tu. Tavalequ ya nona lesu mai. Maqo. Bilo liu. Ko na ka ni sosomo na dini mana ya. Tilo kece vakadua tavalequ. Baleta gona na chase. Baleta ni sa gone gona, e ga me da na vakarautaki kece na chase. Qori bau vinaka ni rokete. Sa sivi sara ga mo dau curuma tiko na baya me Korovou na ululalaba. Ia, ni vakarau cava tu ga na noda Dredre Ga Mo Cegu mai, ki dua mada vei keda na sere, se cava? A, dua mada na italanoa. Io, mai, mai, mai. Mai Lomainasau, Tokatoka, Tailevu. Qo, qo. Katuba tiko dua na soqo mai na koro. Io. Sa ratou qai yani o ratou na tiko i Suva, o ratou na mai Lomainasau ra qai yani Suva. Qai tiko yani kina dua na marama, marama ga ni Lomainasau, io koya se qai vakasucu lailai tiko o koya. Se qai kele tu ga ni vaqo na basi na koro. Sa katuba, sa mawe tu na soqo mai Lomainasau. Katuba tu na toro tale, qai sa uqe o koya me via lai toro tale. Toro o koya na luvena. Lai vakamu. Sega, kauta i nodratou. Lai tukuna o koya vei tinana. Nana, io. O raica tiko mada na gone. Au sa lai danisi mada na kaukauwa ni soqo qo. Danisi tu na marama qo, danisi tu, sa lai yakavi na vanua. Sa qai, sa tukuni, sa kemudou na qai mai Suva na basi sa kele, mo ni sa vodo. Koya na noqu tu ga mai vana vakatunuloa ga ni vanua caka tiko kina na danisi ya. Basi. A gutu mai na basi sa mai yaco i delana i makoi. Sa qai kida na marama qo ni luvena se moce tu ga na koro. Sa qai sobu tale ko qai dua tale taxi, vakadua tale na koro me qai lai vodo tale mai na gone. A na kaukauwa gone ni soqo ya. Taura tale sa guileca tale o gone ni tu ga mai na koro. Dula, dula lewa, ni vosoti au mada, ena cala au a cakava e matamuni. Hello! Dula, dula lewa. Bula sara bai danisi. Ni vosoti au mada, ena cala au a cakava e matamuni. Iko me danisi mada kere tomu totoka. Bola i mili. Au via tukuna na daru veidomoni. Isa lai mili, au rui druka. Daru veidomoni. E toka vakaoti. Sega ni kila, isa lai mili, me na oti. Dula, dula lewa, ni vosoti au mada, e cala au a cakava e matamuni. Dula, dula lewa, ni vosoti au mada, e cala au a cakava e matamuni. Ena cala au a cakava e matamuni. Vinaka vakalevu sara na turaga kei na marama, sa na cava tale ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena VTFM, Dredre Ga Mo Cegu. Qo Demisi. Qo na nomuni itokani Mike Radua. O yau Mike Qalobula. Vinaka, ni sa moce.